নদী ডুবে গেল রে। আরে তৃণমূলের রসগোল্লা পচে গেল রে। আরে বাম গ্রেসের রাজনীতি ডুবে গেল রে। আরে তৃণমূলের রসগোল্লা পচে গেল রে। ওরে বিজেপি, বিজেপি জিতে গেল রে, ভাই জিতে গেল রে। ঘরে ঘরে পদ্ম ফুল ফুটে গেল রে। भारत माता की जय। भारत माता की जय। আবার ত্রিপুরাবাসীর ঘরে ঘরে খুশি এলো রে। আবার নির্বাচনে পদ্ম ফুল জয়ী হলো রে। হে হে, ত্রিপুরাবাসীর ঘরে ঘরে খুশি এলো রে। আরে নির্বাচনে পদ্ম ফুল জয়ী হলো রে। আরে মিথ্যাচারের রাজনীতি হেরে গেল রে, আরে হেরে গেল রে। গণতন্ত্রের বিপুল ভোটে জয় হলো রে। আরে গোষ্ঠীবাজি, ধাপ্পাবাজি, গুন্ডাবাজির দল। ঘরের কোণে মুখ থুবড়ে বসে আছে রে। আরে গোষ্ঠীবাজি, ধাপ্পাবাজি, গুন্ডাবাজির দল। ঘরের কোণে মুখ থুবড়ে বসে আছে রে। ওরে যুব মোর্চা, মহিলা মোর্চা জিতে গেল রে, আরে জিতে গেল রে। চারিদিকে গেরুয়া আবির উড়িয়ে দাও রে। भारत माता की जय। भारत माता की जय। র‍্যালি এবং র‍্যালিটা আজকে কোন জায়গা থেকে শুরু হয়েছে এবং কোথায় কোথায় যাবে? আজকে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি যে উপনির্বাচনকে কেন্দ্র করে গতকাল ফলাফল ঘোষিত হয়েছে, তদ্রূপ আমাদের বিজেপি সরকারের তিনজন উপনির্বাচনে জয়ী হয়েছেন। সেটা নিয়ে আমরা আজকে জনজাতি মোর্চার, তেলিয়ামুড়া জনজাতি মোর্চার, মহিলা মোর্চা এবং আমাদের কার্যকর্তা এরিয়া সবাই মিলে একত্রিত হয়ে আজকে এই মিছিলটা করুম। আজকে হদ্রাই বাজার থেকে আমরা মেলেংবালাং বাজার হয়ে তারাচান এতটুকু গিয়ে সেরা আমরা সব কিছু আবার এখানে জমায়েত হবে। এখান থেকে সব কিছু। আপনার নাম? আমার নাম প্রসন্ন হরি জমাতিয়া, তেলিয়ামুড়া জনজাতি মোর্চার GS. Tini belai khe khakchangkha. Tini Teliamura chini Jonojati Morchani wngwi chwng tini thangnai 23 tarik re-election chini kaibrwi jagao, kaisa hwnkhe Town Bordowali, kaisa hwnkhe Surma, tei kaisa hwnkhe Jubrajnagar, tei kaisa hwnkhe Agartala main. Aroni o kaibrwi no tei by election wngmani aro chini BJP ni wngwi chini MLA kwthang kwplai wngkha. O kwplai wngnairokni mung chwng borokni khatungmungno nahogwi, chwng borokni kwplai wngmungno BJP ni wngwi, BJP Jonojati Morcha ni wngwi chwng oro Teliamura Hodrai oncholo chwng chini Doctor Manik Saha bobo kwplai wngkha, tei khoroksa Srimoti Swapna Das ji bobo kwplai wngkha, tei khoroksa Srimoti Molina Das Debnath. Debnath, bobo haino pass wngkha. Haini bagwi chwng belai khatungmani abo chini tini ni khatungmung simiya 2023 o haino hai Bidhan Sabha election o BJP kaham kheno lainani abo chini omo kaisa phunuk sokmung, bwskangni kaisa phunuk sokmungno chwng belai khe khatungwino tini o chini kwplaini marino chwng jotono chini jonojati oro Hodrai onchol ba yang Telamara oncholni joto miligwino chwng abono lamsokkha. Chwng 2023 o bo haino tei juda juda songothon, juda party ni je tongnairok, aborok bebakno o 2023 miyani je result ni moteno chwng uansugwi namakha, chwng biswas khlaikha je borok kechen wngkha, BJP kwplai wngsinai. Hai khlai Tripura ha-o, raijo o, ADC o joto jagano BJP sorkar tei kendro o bo BJP sorkar wngwi o chini development samung je Modi ni mission vision, abono fulfill khlaiyani abo tini no chengkha ba okhli o 2023 o no abo chwng proof makha. 2023 o bo haino hai chwng abono chwng chini poito bai kaham khlai chwng buchigwi namakha.